Hi everyone, I'm Chef Nui. Today I'm going to make king crab fried rice. So basically, this is the giant one. So Alaskan king crab fried rice. I can show you how big. Right here. Look at my finger. Comparing side. Right there. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เชฟนุ้ยนะคะจะมาทำข้าวผัดปูยักษ์อลาสก้าค่ะแล้วก็ปูยักษ์นะคะจะขนาดนี้ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยดูนิ้วของนุ้ยเล็กนิดเดียวนะคะโอเค These are ingredients to make king crab fried rice. So we have cooking oil, garlic, of course, rice, some sugar, egg, soy sauce, oyster sauce, pulled king crab, shallot. และนี่ก็คือส่วนผสมที่ทำข้าวผัดปูยักษ์นะคะปูอลาสก้าค่ะก็จะมีกระเทียมนะคะมีน้ำมันไข่น้ำตาลทรายมีข้าวนะคะก็ข้าวจ้างบ้านเรานี่แหละค่ะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะซอสหอยนางรมเนื้อปูค่ะแล้วก็ต้นหอมนะคะค่ะเปิดกระทะนะคะ turn the pan on turn the gas on nice and hot like that make sure nice and hot now we're gonna start cooking put a little bit of oil ใส่น้ำมันก่อนนะคะ and then little bit of garlic as well กระเทียมนิดหน่อยนะคะ so basically we're gonna fry gonna get smell nice from the garlic first so make sure your pan nice and hot แล้วก็จะผัดกระเทียมนะคะกับน้ำมันให้หอมๆนะคะ then add some egg okay like that nice หลังจากที่ใส่ไข่นะคะตามด้วยข้าวค่ะ After add the egg add some rice you can use rice from the fridge means cold rice or you can even use rice after you finish cooking ใส่ข้าวที่เย็นแล้วก็ได้นะคะหรือว่าข้าวที่เพิ่งหุงสุกใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะคะ After that all the seasoning in น้ำตาลทรายsugar soy sauce ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ oyster sauce ซอสหอยนางรมค่ะ and then crab meat as well เนื้อปูที่ฉีกเรียบร้อยแล้วนะคะ and then some shallot แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะเพื่อให้มีสีสันนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะ mix them well together คนให้ทั่วๆกันนะคะ nearly done ใกล้เสร็จแล้วนะคะอีกนิดเดียวOkay. Smell beautiful กลิ่นหอมมากเลยนะคะเนี่ย Okay. We pretty much done. เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Now we finish cooking fried rice ทำข้าวผัดเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าจะมี
steam มีควันขึ้นนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะเราก็จะมาแต่งจานกันนะคะ Now we're gonna put our fried rice on the plate and decoration Now we're gonna put our fried rice inside the little bowl after we finish cooking just gonna do decoration on the plate so after full and then next step is let me move this stuff first hot okay เอาข้าวผัดตักใส่ในถ้วยเล็กๆนี้นะคะ 5 4 3 2 1 finish and make sure nice and pretty still and then the next step we're gonna put our beautiful decoration และหลังจากนั้นนะคะนุ้ยก็จะเอา king crab ตัวนี้นะคะวางลงไปตรงนี้บนข้าวผัดเลยนะคะสีสันสดใส with our flowers from our garden so this one called marigold นะคะ okay ta-da finishing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือข้าวผัดปูยักษ์ค่ะ This is the final finishing core Alaskan King Crab Fried Rice by Chef Nui Thank you for watching me ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์นะคะ Don't forget to click like, subscribe and share and also you will see my recipe down the bottom here. Thank you so much everyone. See you next time. Bye.